Kecengsi ka do ka Karbi official YouTube channel along anna ka homri pon thek do ana bang pha bang phe thom pan sita meni litumai hin penang litama phan ninga klong pen suri surya kardom na pajir poneglo kardom Karbi owe kimi production hin pen ilitum ka do ka ve phansta me penang an Karbi lam kanarjan nang wan piklo la pen galang litum nang kiwan pipondo an lam kanarjan sta me lang ing me pikpi alang litum production hin pen ilitum ka do ka ve phansta me puthot nona kimi Karbi lam kanarjan sta me nang wan pithu iglo labangso lam kanarjan along ka chiparjan pona bang pha bang phia tum phansta me ilitum thek poniglong jilake nono ve kimi pen Karbi lam kanarjan along ka chiparjan pon theka bang pha bang phiang bong pen aki hai Mohen inghi la pen ke aki hai pi Mir Langnepi Mohor kenep dona bang phumate director of photography bang phulake aki hai Samir Thapa video direction ke than dun lapen ke editing bang phulake aki hai Thomas Rohak Mir dong prakso mate music ipidona bang phulake aki hai Sam Teron Labangso lam kanarjana kang themes tame release ponik alo nang litum jong sila labangso lam kanarjana kang theme lang ponik long lelang polote alang litum production along homri ponik ra nang litum lang ponik tame ana litum apor silong ponik polote non ni litum video kona ta romantic lang ponik boma comment section along to ponik ra pachini ponik bekta lalote ni litum video kona na rong source nang kelang doni man ni litum chini ponik po pinia video kelang penang litum asa pag ninga ching sampon do polote video halagi sipira video phanta share ponik ra la pusun tak thaka video kai kita kelang ponik long wer ja phan ni litum channel phan stame kang hon pen subscribe ponik Bobusi ning chite poniglo kaddo ka vistame do me thak me tang te pinia video ke po ani gelo kardom